Mae fe'n rhoi sians i ni fel amgueddfa y dangos taw dim ond yn dinasoedd mawr Prydain y ti gallu gweld y creadigol yma, mae fe mas yn cymuned o dros y gyd. Amgueddfa ffasiwn yw hon. Mae hi yn brosiect sydd wedi dod ynghyd gan y ffotograffydd Clementine Schneiderman a'r cyfarwyddwr creadigol a'r gwneithur'r ffilm Charlotte James. Mae'r arddangosfa yma'n ddathliad o'r prosiect It's Called Fashion. Mae'n gyfle i bobl weld falle cymeriad a cynnwrf sydd ymysg pobl ifanc. Amcan yr arddangosfa yw i really dangos sut mae gwaith cymunedol gallu datblygu dros amser a dangos pa mor bwysig yw'r gwaith yna, pe mae ti'n gweithio dros cyfnod hir gyda cymuned hefyd. Mae fe'n really dangos faint o greadigrwydd sydd gyda cymuned a faint o waith cydweithio sydd gallu digwydd gyda cymuned hefyd. Mae fe'n rhoi sians i ni fel amgueddfa i fatha rhoi spotlight ar hwnna a falle dangos taw dim ond yn dinasoedd mawr Prydain y ti gallu gweld y creadigol yma, mae fe mas yn cymuned o dros y gyd. Fe'n really dangos allai ti fynd i unrhyw gymuned yng Nghymru neu dros Prydain a os y ti'n gweithio gyda cymuned am ddigon hir a rhoi'r chans i nhw fod yn greadigol, na'n union be gei di mas o hwnna wrth roi'r cyfle i bobl just cymryd chans.